Kadia but volisarda o Del la lumia, ke trada peske yekhe shaves pe kadia lumia. Ke kon godi pachala pe ande leste, chi avela hasardo, numa avela les o traio le traiosa. O Del chi trada peske shaves pe kadia lumia te del kris la lumia, numa te avel e lumia skepime lestar. Ages shela mii manush phiren po drom le Kristosko. Shtar manush ramosarde pa traio le Kristosko kai traisarda katse pe phu. Kadala shtar manush sikaven amenge pa traio ai pa e but bucha kai kerda o Kristo. Numa ages ame kamas te sikavas tumenge anda e bukva, anda e klishka Lukas. Muro phral Teofilus, kamav te ramov tuke te phenav tuke so gelo pe mashkar amende, ai mangav te janes sa o chachimos pa suako fialoste. Ande vrama kai sas o amperato Augusto anda Roma, sas vi o amperato Herodes o baro anda foro Judea. O angelo o Gabriel sas tradino katar o Del, ka ek terni juvli, an ek foro kai bushol Nazaret, ai lako anav si Maria. Maria, na dara, ke tu arakhlian dragostia angla o Del, si te avel tut yek lata, yek shav, hai te thos les o anav Yesus. Sar sai avela kadia? Chi si man surime. O Sunto Duho avela pe tute, sa ando gudja ik lata kai akhardola tutar, avela akhardo o shav le Devlesko. Leski ampricia chi gutola pe shoar. Pala kudia e Maria gelitar ka peski vara Elizabet, kai vi voi ajukerelas ek lata katar o Del. Elizabet! Maria, mre vara. Tu san e mai sfintsome, ai vi ik lata kai si te avel tuke. Kana shundem kiro glaso, mre lata chaches raduisaili. Muro duho bariarel le Devles. Hai muro duho raduil ando Del muro skepitori. Da kanara sa le vitse si te akharen ma sfintsome. Manush ana Nazaret, ashunen, o amperato o Augusto da ordina te ginen sa o narodo pe phu, musa sa le jene te ramon pe, pe sako pesko foro. E Maria o Josef kai sas tomnime, gele ando Betlehem ande Judea, te ramon penge anava. Kate ando Betlehem chi arakhle ek tsan. Numa so arakhle ek prosto stala. Pashe sas bakreara, kai nakhenas e rat po kimpo, te len sama katar penge bakre. Ai ek angelo le Devlesko sikadjilo lenge. Ai e gloria le Devleski strefialas pe lende. Ages ano foro le Davidosko arakhardilo tumenge yek skepitori, kai si o Rai, o Alome. Le bakreara gele sigo te dikhen e glata kai arakhadji. Von sas le pervi kai gele te phenen e lashi viasta pa skepitori kai arakhadjilo katar e Maria. Pala 8 djes kana trubulas te avel shiglo pala zakono le Judovongo, thode lesko anav Yesus. O Josef ai e Maria ingerde les ando Jerusalem te sikaven les angla Del. Ando templo sas ek phuro manush, o Simeon, leske sas phendo katar o Sunto Duho, ke chi merela ji pun chi dikhela o Alome le Devlesko. Muro Del, akana mek chiri sluga te jaltar ande pacha, sar sas phendo ande chiri vorba. Ke muri yakha dikhle cho skepimos. Kadia glata si alome katar o Del. Tume san suntsome. Kana von kerde sa penge bucha pala kriz le Devleski, von mekle o Jeruzalem, ai gele palpale ando Nazaret. Kana o Jezus sas 12 beršengo, o Jozef ai Maria ingerde les ando Jeruzalem, te žan kai pačiv le židovongi, ke kadia sas lengo zakono. Kana von žanas palpale khere, von ginisajle ke o Jezus lentsa sas, numa vo ašilo ando Jeruzalem. O Jozef ai Maria gele palpale ando Jeruzalem te roden les. Pala trin džes von arakhle les ando templo, bešelas maškar le phure, a o Jezus ašunelas lende, ai pušelas le. Sa kudola kai ašunenas leste, čudinas pe anda lesko alarimos. Mugo šav, sostar kerdian tu gadia amentsa? Kiro dad ai me rodas tune ke žimasa. Sostar roden man? Či žanen tumen ke me trubul te rav sama katar e bucha muro Dadeske? Porme vo gelo lentsa ando Nazaret, bariolas ande godži ai ando stato. Ai sas lašo angla le jakha le Devleske, ai vi le manušenge. O 15-to berš katar o imperato Tiberius, kana sas o Pontius Pilatus o birevo ande Džudea, o Herodo sas o birevo ande Galilea. Ai ande vreama katar le bare raša Anas ai Kaifas, e vorba le Devleski avili ka Jono ande pusta. Ai phenelas pa bolimos le kiimasko, te kiin pe le manuš anda peske bezexa. Kiin tume anda tumare bezexa, thaj aven bolde, ai o Del erdil tume. Sas ramome andi bukva katar o profeto o Izaia. Jekh glaso andi pusta kaj phenel: Lašaren o drom le Rajesko. Keren lesko drom vorta kaj avel. Svako hain te avel pherdo. Svako plain te avel perado tele. Le bangë droma te aven vortome. Aj le rimome droma te aven ašarde. Aj sa kamrikhena o skepimos le Devlesko. Tume manuš sapengë. So trubus te keras? Phen amenge, so trubus te keras? So manges amendar? Kaj te amboldas? Kaste s duj bunde te hulaven gudlesa kaj naj les. Kaste s habe te den kal bokhale. Sas žene kaj čhidenas love le amperatoske. Aj phenenas leske: Raja, ame barvale sam. So te keras? Na kiden so či trubul tume. So keres amenca? So trubul ame te keras? Na len love varikastar pi zor. Thaj na hataven kaj nikas. Av tumenge lašo so len. Phen amenge, san tu alo mel le Devlesko? Me bolav tume pajesa. Gudo kaj avela s maj baro mandar. Me či sem harniko te petrav leske dorja katar leske papuči. Oma vo bolel tume ando Sunto Duho haj andi jag. Vo hulavel haj vo kidel o giv ande peski stala. Ai o Sunto Duho vulisto pe leste sar yek gulumbo. Ai o glaso le Devlesko anda cheri phenda: Tu san mugo shav, kai san mange mai drago, ande tute thodem sa mugi dragostia. O Yesus sas pašte 30 bershengo, kana la pe te kerel peski buchi. O Yesus pherdo anda Sunto Duho avilo anda Jordan, ai sas tradino katar o Duho ande pusta. Kai vo sas zumado katar o beng 40 djes. Ai kodola djesa vo chi hala khanchi. O beng phenda leske: Te san tu o Shav le Devlesko, porunchisar te kerjol kado bar baro. Si ramome: Manush nashti trail anda mago, numa anda vorba le Devlesko. O beng ingerda les opre pe plain, sikada leske sa le amperatsii la lumiaki. Me dav tu sa kadia zor ai o barvalimos le amperatongo, ke von sas mange dine, ai me dav le kaske kamav. Te desa changa angla mande, avela sa chiro. Si ramome: Luvdisar le Devles, ai ferdi les servisar. O beng ingerda les opral pa templo ando Yerusalem. Te san tu o Shav le Devlesko, shude tu tele katsar, ke ramome si ke o Del tshol peske angelon te len tutar sama, ke von inkeren te opre ande penge vas, kashke te na dukhadjon che pure pel bar. Si ramome: Te na zumaves le Devles. Vo gelo ano Nazaret, kotse kai barilo. Sar san? Mishto. Ando djes le Devlesko, sar sas lesko zakono, gelo kai khangeri le Jidovongi. Akharde les ai dine les te chitol o lil katar o profeto Izaia. O Duho le Devlesko si pe mande. Alosardeas ma te phenav e lashi viastea le chorenge. Tradeas ma te leberiv le phangle, ai te dav yakha ka kore. Te vazdav le perade. Ai te phenav ke e vremea le skipimasko areslo. Hai gadja vorba kai sas ramome, ai djes chachili. E vorba adjes chachili? Ferdi o alome sai phenela gadja. Sar te janas? Chachimasa si te phenen mange. Doktoro, sastear tu korkoro. Si te phenen mange: Ker vi kathe ande kero foro, so gode kerdan ando foro Kapernaum. Phenav tumenge, chi yek profeto nai primome ande pesko foro. Ankalade les avri anda ek hangeri, ke von mangenas te shuden les tele pai plain. Numa o Yesus gelotar lendar. Ai vo areslo ando Kapernaum, yek foro kai sas ande Galilea. Le ketani le Romanenge sas prinjarde pe sa o tsem. Ai le manush mangenas te avel o Kristo te skepil le katar lengo phanglimos. I pacha tusa. Ai vi tusa, Raia. Saini kerel ma cho pampuri, Simeon? Io, sai. Chi jaltar? Yesus, de duma amensa. Ei, de duma amensa. Sas dui manush kai gele ando templo te rujin pe. Yek farizano, ai godo kai chidel i taksa. O farizano rujilas pe korkoro ai phendea: Naisis tuke, Devla, ke chi sim me sar le kaver manush kai keren bezer, ai chi sim sar godo manush kai chidel i taksa. Me postiv duvar o korko, ai dav desh ande 100. Numa o manush kai chidel i taksa thodea pesko shoro tele. Ai mardea pe pesko kolin, ai phendea: Devla, yetisar ma, ke sim bezexalo. Me phenav tumenge, ke godo manush kai chidelas i taksa mai vorta sas ande le yakha le Devleske. Ke godo kai vazdel pe, avela teliardo. Ai godo kai teliauel, godo avela vazdino. Spidi o pampuri mai avri. Ai antunchi mek chi sita tele ando pai. Raia, so goriat kerdeam buchi, hai chi astardeam kanchi. Numa pala chiri vorba, me shudav i sita. Jimmy! Yono! Jimmy, Yono, mai sigo aven ajutin ame. Dosta tumenge. Dosta tumenge. Jatar mandar, Raia, ke me sim bezexalo. Na dara. De akana tu si te astres manushen. Aven mande, hai ashunen muri vorba. Ashunen ma, hai si te trayin. Sako bezexalo te mekel pe pa pesko dromo bezexalo. Hai vi sako kai chi pachal peske nasul ginduri. Hai mek aven karing o Del. Ke ferdi vo yertila tu. Ai si te jas tar raduimasa hai andi pacha. Avel, avel, kace lo, dikhen. Yesus, Yesus, fedi yek shey si man. Haydi sastyar la, ferdi 12 bershenghi la, ay merimaski la. Jairus, mila mange te phenav. Yesus. Chi shey muli, na may akhar le Rayes. Na dara. Ferdi pacha, ay voy trayila. Na roven. Voy chi muli, numa voy sovel. Shey, vushti. Den la te khal. Phenav tumenge: Na phenen kanekaske so gelo pe kathe. Pala kudo o Yesus dikhla o Matthew Levi, kai beshelas angla e bar, ai chi delas e taxa le amperatoske. Haydi mansa. O Yesus gelo opre pe plain, ai sogorat rudjisailo ka Del. Kana puterdjilo o djes, da le o Yesus ek djes lasho le 12 jenen, ai da le o anav apostoluri. O Simon kai akharda les Petri, ai o Andrea lesko phral, o Jimmy, o Yono, o Filipe, ai o Bartelemi, o Mateo, ai o Tomas, o Jimmy, o shav katar o Alfeo, o Simon kai akharen les o Zeloto, o Judas, o shav le Jimesko, ai o Judas Iskariot, kudo kai pugisarda le Kristos. Bahtale te aven le chore, ke lenge si a împărația le Devleski. Bahtale te aven le bukhale, von avena pravarde. Bahtale te aven kana roven, ke si te asan. Bahtale avena tume, kana le manuš vuritsina tumen pala o Shav le Manušesko. Raduin tume, kana avela gado djes, ke ek baro puchin ajukerel tumen ando raio, ke sagda kerenas kadea le profetonge. 18, 19, 20. Na mai ma kanchi. So phenes, ma nai tu kanchi? Che nasul avela tumenge kai san barvale, kai sas tumaro traio vo shoro. So, kako manuš džilolo, chi kamel te vel barvalo? Che nasul tumenge kai asan akana. Si te nikijin tume hai roven. Che phares avel kana le manuš luvudin tu. Ke mai angla luvudinas vi le bange profeturi. Numa phenav tumenge kai shunen ma: Volin tumare dushmanon. Ker mishtimos ka godo kai vurutsil tut. Sfintsosar kon akushela tut. Hai rudjisar godoleske kai chi kerel vorta tusa. Varikon te del tut dab hai buka, de les i kaver buka. Ai te varikon lel chi bunda tutar, de les vi cho gar. De saorende godo kai mangel tutar. Varikon te lel so si chiro, na mang les papale. Ker kavrenge so manglanas tu te keren tuke. Te volis numa godolen kai volin tut, che mishtimos avela tumenge? Vi le bezexale volin godolen kai volin len. Te kerena mishtimos godolenge kai keren mishtimos karing tumende, sosko mishtimos avela tumenge? Vi le bezexale keren gadea. Sar sajas pala? Pala so stejda duma lasa? Che greatsa. Na, volisar che dushmanon, ai ker mishtimos lenge, den hai na ajukeren kanchi papale. Hai chi puchin avela bari, hai tume avena shave le Devleske. Ke vo si lasho saorenge, vi le chorenge. Hai aven miloso, ke tumaro Dad si miloso. Skipisar ame, Yesus. Na den kris, ai chi avena krisdine. Na perav khanikas, ai chi tu chi avesa perado. Yertisar, ai si te aves tu yertime. Tho ame pe chiro drom, Raia. Dei, hai avela tuke dino. So deides, kadea vi les. Yek kogo manush nashti phiravel kavres. Te kerela gadea, vi le dui phirena. Sosa rodes te dikhes i chupliga ande chi phraleski yak, ai chi les sama kai phal kai si ande chiri? Le sama amendar, Raia. Che raduime si i dei kai ninkerda tu ai pravarda tu. Mai raduime avena godola kai shunen i vorba le Devleski. Mangav te janav les. Tu janes ke vo sai avel o Kristo? O fariziano akharda le Jesusos peste te xal. A o Jesus gelo ka lesko kher, bešlo tele ai xala. Nasti bešen. Dostar akana, žan ando than. So kerel voj kate? Sostar voj avili? E, či žanas? So kerel kača? Gado manuš te si profeto, vo žanel kon si gaja žuvli kaj azbal les. Vo žanel ke peze xalo trajo si la. Me žanav kon si kača žuvli, Simeon. Mek phenav tuke variso. Duj manuš kamena slove jekhe manušeske, jekh pa 100, haj o aver pa 10. Či jekh ande lende naštisarde te pučinen, numa či manglas khanči. Kon volisarda les maj but? Gindi ma godo kaj jetisargja les maj but. Vorta san. Tu dikhes kača žuvli? Me idem ando čo kher, aj či xaladan mure pere. Aj voj xaladas mure pere peske asvanca, aj šučarda le peske balenca. Či čumidan ma kana dikhlan ma. Sar avilem, či ašadas te čumidel mure pere. Či andan sosko voloj te suncos muro šoro, aj voj suncusardas mure pere perfumosa. Aj phenav tuke: Dičho ke lake bezexa si jertime pala o volimos kaj skavel. Kon si jertime cira, volel la cira. Če bezexa si jertime. So gindil? Ke vo si o Del? Jertime san, žan andi pača. Kon si kako kaj sa jertile bezexa? Sar šaj phenel kado? Pala kodja o Jesus phirelas aj šičarelas e laši vjasta pa amperacija le Devleski. Le 12 apostoli sas lesa. Aj vi uni žuvlja kaj sastjarda le katar le čore duhurja. E Maria kaj bušolas Magdalina, e Johana, e romni le Žusaski, kaj lel sama katar o amperato Erod, aj e Suzana. Numa o Herodes o amperato andaj Galile, soda le džanosan e robija, sostar ke o Jono došarelas les ke la peske phraleska romnja. So si? Alasjam ando nan. Kana igende le mules, o mulo sas o šav katar phivli. Kana Jesus dikhja la, lesko ilo sas phedo mila. Kana thodja o vas haj phendja: Terno manuš, phenav tuke, ušti. O mulo uštilo, haj o Jesus dža les paple kaj leske dej. Puč les: San tu godo kaj si te aves? Vaj dobus te ažukaras jekh aver. Pirevo. Raja. O Jono kaj bolel, tradžas ameng te pušas: Tu san o manuš kaj si te aves, va ka varikon aver? Ža hai phen ka jono so tume dikhlan hai ašundan. Le kore dikhen, le bange phiren. Čeraduime godala kaj pačan ande mande. Tate, vazde ma. Saj dikhes akana? Me sar dikhav le Jesusos. Ande ek džes ek manuš šudas sămânci. Oni ande le sămânci pele kaj phuv kaj phirenas le manuš, hai le čirikla hale le. Oni pele maškar le bah, ai našisarde te barjon ke nas le paj. Oni pele maškar le kanră, ai barile le kanrenca, ai tasarda le. Oni pele maškar i phuv laši, ai le sămânci barile, ai dine fruta, 100 vares maj but. Raja, sostar kana godi des duma sar jekh parmiča? O žanglimos pa i amparacija le Devleski si tuke dino, hai kaver prižaren la pala paramiči, kana roden, či dikhen, hai kana šunen, či haljaren. Eta so si i paramiča. I sămânca si i vorba le Devleski. Oni kaj pelo po drom si godala kaj ašunen. Numa avela o beng, ai čorela i sămânca katar lengo ilo, kašte te na aven skepime. I sămânca kaj pelo maškar le bah si godo kaj ašunel i vorba. Numa naj kaj astarđol, hai pačal pe jekh skuto vremja, hai kana avela o braval, vo perel. Maškar le kanră si godo kaj ašunel. Numa kaj but kaj brigol pe pa pesko barvalimos tasađol. Hai šogar či del fruta. I sămânca kaj peli ande laši phuv si godo kaj ašunel i vorba, hai inkerel ande pesko ilo, hai inkrel ži kaj del fruta. Konik či del jag ek lampa, ai vušaravena les, vai thon les tala o pato. Numa thon les opra pi skafidi, te šaj del videarja godolenge kaj den andre. Sogodi si garado, avela putordo, ai sogodi si vušarado, kam dičel, ai avela andi videarja. Len sama sar ašunen, ke godo kaj si les, maj avela les. Hai godo kaj naj les, vi godo cega kaj si les, lena lestar vi godo. Raja, či dej hai če phral bešen avri, ai žukeren. Muri dej hai muro phral si godola kaj ašunen i vorba le Devleski, hai keren la. Jekh džes o Jezus anklisto ando pampuli peske disciplonca, hai phenda lenge: Aven džas paj kaver ig le pajeski. Sar žanas po paj, o Jezus sovelas. Jevo! Jevo! Jezus! Avel sa o paj pe amende! Ka meras! Sa bucher kam tasovas! Ažutisar amen, Raja! Si te avas skepime. Kaj cho pačamos? Von aresle ande Gadara, kaj si inčhal o Galile. Jezus, o Šav le bare Devlesko, so manges mandar? Rodži man tute, na de ma po kino. So si čo anav? But anava si ma. Raja, rudžis ame tute, na trade ame ande pekla. Mek ame te žas andel bale. Ej! Aven palpale! Ašav! Ašav! Aj le čore duhuri ankliste avri anda kudo manuš, aj dine andel bale. Žatar katar! Tu, farmičari, mek amen! Žatar pa kado than! Mek amen! Žantar katar! Žav pala tute kaj godi tu žas. Mek ma te avav tusa. Ža kere. Phen so kerdas o Del tuke. O Jezus aj leske apostoli gele an ek foro kaj bušolas Betsaida. Kana o narodo dine po gor ke o Jezus sas koce, dine pe pala leste. Vaj palal kudo džes o Petri phenelas: Raja, trade le narodos te žan ande kava aj le kumpurja te soven, haj te arakhen so te han, ke amen sam kate ande ek pusto than. Apo tume roden vareso te del len te han. Ferdi amen si ame panž manghe aj duj maše. Suncome san, Devla amaro Del, amperato pe sa, kaj kerdan te anklel mangho andaj phuv. Čuda. Kon phenen le manush ke sim? But manush phenen o Jono kai bolel. Kaver phenen ke tu san o Elia. Hai kaver phenen ke san yekh ande purane profetoria. Hai juvindisailan. Hai tume, kon phenen ke sim? O alome le Devlesko. Na phenen kanikaske. O Shav le Manushesko chinuvela si te mudaren les. Numa pala trin djes si te juvindil pe. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Avel varikon mansa? Me avav tusa. Numa muk man te lav yek chesla sho katar muki familia. Varikon kai sa del pe gindo papale, nai les than ande amparatsia le Devleski. Te kamel varikon te avel mansa, musai te pustrel pe pes, ai te lel pesko trushul sako djes, ai te lel pe pala mande. Godo kai skepil pesko trayo khasarela les. Hai godo kai khasarel pesko trayo pala mande skepila pe. So hazni le ke manushes te sikineril sa li lumia, numa khasarel pesko duho? Kon lajala mandar katar muge sichirimata, vi me lajava lestar kana avav me ande mugi gloria, hai ande gloria le Dadeski hai le angelongi. Phenav tumenge, si une manush kate kai chi merena ji kai dikhen i amparatsia le Devleski. O Yesus la pesa le Petres, le Ionos, le Iacobos, ankliste pe plain te rudjin pe. Sar o Yesus rudjilas pe, lesko mui parudjilo, ai leske gada parnile. Ai eta dui manush denas duma lesa, o Mozes ai o Elaja, kai sikadjile ane l chereski gloria. Si te keres e voia le Devleski. Ando Jerusalem ka meres. Sar von janastar katar o Yesus, o Petrik phenda leske: Raia, mishto ke sam amen kate. Haidi vazdas trin tseri. Yek tuke, Sar o Petri delas duma, yek le Mozesoske, yek nuvero vulisto pe lende, yek le Iliaske. Ai le apostoli daraile. Anda kado nuvero anklisto yek glaso, kai phenda: Kado si muro shavo alome, ashunen leste. Raia! Raia! Mangav tu, dikh pe muro shav. Mangav tu, mangav tu, ajutisar les. Ke ferdi yek shav si ma. Manglem katar e disciplura te šudan avi le duhon, ma naštisarde. Tume le manuš kaj či pačan, sode vremea trubul te bešav maškar tumende aj te givdiv tumen? An les kate. Di lesko muj sastino. Sičar amen te rudžis amen, sar o Jon sičarda peske apostolon. Kana rudžin, phenen: Amaro Dad kaj san ando rajo, svencome te avel čo anav. Ča ampracija te avel, aj te avel či voja kerdi pe phuv sar la kerdi ando rajo. De ame sako džes maro, aj jertisar amari bezeha, sar vi ame jertis kodola kaj keren bezeh karing amende. De na peras ando zumajmos, numa ankalav ame avri anda vast le dušmanoske. Mang, haj avela tuke dino. Rode, aj si te arakhes. Mar, haj o mudar si te avel tuke puturdo. Kongodi mangela, lela, haj kongodi rodel, arakhela, haj o mudar si te avela puturdo kodoleske kaj marel. Tume kaj san dada, dena kaj tumare šave ek sap, kana mangel tumendar mašo, vaj ek bah, kana mangela maro? Tume kaj san nasul, haj žanen te den laše prame kaj tumare glati. Sode maj but čo Dad kaj si ando rajo del tut o Sfinto Duho, tuke kaj manges les. Phenav tumenge kado: Na brigon ando tumaro trajo so te han. Či tumaro stato sar avela vurado. O trajo si maj but sar o hamos, a o stato maj but sar e calja. Len samo le čirekla. Von či bararen, aj či čiden, aj či garaven haben andi stala, numa o Del pravarel le. Či san tume maj kuči katar kadala čirekla? Kon anda tumende kaj biril šaj lundžarel pesko trajo? Kana našti keres kako, sostar brigon tume pale aver? Dikhen kadala luludža sar barjon. Či keren buki te aven vurarde. O Salomon ande peski gloria nastes šukar fuljardo sar jekh anda lende. O Del, te si ke furavel i čar kaj adžes si aj tehara šudini andi jag, sode maj but o Del vurjavela tumen. Cega pačamos si tume? Butjar amaro pačamos. Dala ke si tume pačamos sar ek cunori semunca, šaj phenena kadala kranžake: Sirde tu avri andaj phuv, aj tho tu andi marja, aj pačala čo muj. O zumajmos le bezexesko avel, numa na sul godoleske kaj enel gado. Maj mišto avela leske te thon pe leski kox jekh bah, aj šuden les andi marja, sar te kerel jekh ande garlat sunore te peren ando bezex. Sar si amparacija le Devleski? Si jekh fjalo, sar jekh manuš kana lel jekh samunca aj thol andi phuv. Aj i samunca barjol aj kerel džukrandža, aj aven le čiriklja aj keren pengo than kote. Me či žanav so phenel vo. Sostar has aj pes le manušenca, kaj či dene taksa, aj kaj si šudine? Le saste či trubulel o doktoro, numa le nasvale. Me či avilem kaj le rakane manuš te kirin pe, numa avilem maškar le šudine. Phen amenge pale pa amparacija le Devleski, so maj si? Na daran, mure bakrore, ke tumaro Dad si raduime te del tumen i amparacija. Bičhin sa aj de le love le čorenge. Tho čo barvalimos ando rajo, kaj našti čorel les tutar khonik. Aj či rimo pe. Ke kote či harasel o čor, aj či pužinil. Kaj si čo ilo, si vi čo barvalimos. Žuvlio, sastiljan ando čo nasvalimos. Dikh, dikh, sastili. Miraklo si. Luvidis le Devles. Te 18 bărš, o Del te inkarel tut sikjaritori. Si šov džes kaj o manuš šaj kerel buči. Aj sostar či aven ande kola džesa te sastion, aj na ande karo džes kaj si le Devlesko? Tume kaj phrasan, nasta putrena te meken tumare žiganen te žan te pen paj po sabat? Kate si jekh šej le Abramoski, kaj o beng inkerda la nasvali te 18 berš. So nasta putras aj mekas vi la libro po sabat? Lašo sičaritori, so trubuv te kerav te lav o trajo le trajosko? Sostar akhares ma lašo? Naj či jekh lašo, ferdi o Del. Žanes le krisa: Na ža kaver žuvljanca. Na mudar haj na ker bangi kris pe varekaste. Preznaisa če da haj dades. Vi kana sum mas terno, kerdem kadala krisa. Maj si jekh kaj trubul te keres. Bičhin so si tu aj de le love le čorenge. Čo barvalimos avela ando rajo. Haj le tu pala mande. Me sum barvalo. Sar te kerav godo? Če truno ekhe barvaleske te arasel ando rajo. Maj truno ekhe barvaleske te arasel ande amparacija le Devleski, sar ek kamela te nakhel anda jak la suvjaki. Apukon šaj ovel skepime. So našti kerel o manuš, šaj kerel o Del. Kana si te avel kača vrama le Devleski amparacija? Našti dikhes i amparacija le Devleski kana avel. Aj konik našti phenel: Dikh, kote lo, vaj kate avel. Ke amparacija le Devleski si ande tute. Tume manglenas te dikhen jekh džes ando trajo katar o Šav le manušesko, numa či si te dikhen les. Sar i strelica del jag o čeri, vi o Šav le manušesko avela pe pesko džes. Numa maj anglal trubul te čhinivil aj te avel šudino katar le manuš pe kača vramja. Mai vo šoro o čeri haj i phuv te perel, sar ek maj cunări vorba andaj kris te avel ankalado avri. Me phenav tuke, but profetoruria haj amperatoruria kamen te dikhen so dikhlan tu aidžes, numa či dikhen les. So te but te keras? So ramo pe ando zakono? Sar dikhes le tu? Volisal le Devles sa či ilesa, če duhosa, če zorasa haj godžasa. Haj volisad saoren. Vorta san, ker gadea haj trajisa. Kas trubus te bolis? Na godola soldatsa? Haj o Cezari? Ande ek džes ek manuš žalas ando Jeriko katar o Jerusalem. Haj linde les le čor. Linde le calja pa leste, marde les haj mukle les tu paš mulo. Kana nakhlo o rašaj, kana dikhla pe leste, vokolo inčhal o drom haj phirda pe kaver rig. Antut či nakhlo vi ek livito, haj vi vo kana dikhla pe kado manuš, vi vo kerda sa ek fialo sar o rašaj. Numa kana avilo ek samaritano, pelo leske mila ande kako manuš kaj dikhla, šordja pe leske šinimata mol haj zetino, haj thuda les pe pesko gras, haj ingerda les kaj ek kher sojmasko te šaj len sama lestar. Haj pe taharin golo ka godo kaj žo, haj dža les 2 rupine mure koci, te šaj lel sama katar kado manuš. Haj phendja leske: Sogodi maj drubula, pučinav tuke, kana avava papale. Save ande kadala trin kerde o vorta karing kado manuš kaj pelo maškar le čor? Godo kaj sa leske mila anda leste. Vi tu sa gadea ker. Mek te aven mande le cunure glati, haj na ašaven le, ke lenge si amperacia le Devleski. Me phenav tumenge čačimasa, kongodi či primela i amperacia le Devleski sar ek cunuri glata, či dela andre. Kon primila kača glata anda muro anav, primila vi man. Haj kon primila man, primila vi godoles kaj tradas ma. Kon gerdžulcino avela baro maškar tumende. Ej, so žal pe, so keren? O Jezus anda Nazaret nakhel kacar. Jezus! Jezus! Šav le Davidosko, av tuke mila anda mande. So kames ma te kerav tuke? Mangav te dikhav. Apodik, čo pačamos sastarda tu. Šaj dikhav. Šaj dikhav. Šaj dikhav. Baro san, Devla. Muro Raj haj muro Gazda, skepisar ma. Kako manuš i čačimasa profeto. Muro Raj, skepisar amen, skepisar amen. Luvudin le Devles. Sikav amen o čačo drom, Raja. Kado si kaj čhidil e taksa. Hajde tele, Zakes. Ke kamav te bešav anda čiro kher ajdžes. Muro kher? Kon mangel te žal kote? Kelo te hal kaj jekh manuš kaj si bežehalo. Ašunen! Me dav, dav ka čoren to paš, so si ma. Te hatadem varikastar, dav le štarval, maj but opral. Našti pačav, koro manuš kaj kerel le love le amperatoske, del e papa le? Skepimos avilo ande kado kher aj džes, ke kado manuš si jekh šav katar o Abraham. O šav le manušesko avilo te skepil le xasarden. Ašunen. Ame žastar ando Jerusalem. Sogodi ramosarde le profeturi pa o šav le manušesko arasela. Si te den les ka le manuš. Si te maren muj lestar. Si te den les po lažav aj čungarden pe leste. Si te maren les aj mudaren les. Numa po trito džes živindil pe. O Jezus mangla te žal ando Jerusalem. Sičitori, phen kaj če disipulja te ašen. Tuke te si ke von ašena, vi sa le bax si te len pe te čhipin. Pač ando rajo, aj maj bari gloria žal tute, Raja. Karin Jerusalem! Numa aj džes te žangljan o drom le pačako, numa tume či dikhljan les. O džes avel kana če dušmaja si te vazden ziduri okolo tutar, aj si te spirin tu pe sako rig, haj andre kadala ziduri mudarena tut. Tu haj či glati či avela či jekh bax andzardo pe phende, ke či prižardan kon avilo maškar tumende. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15, 16, 17, 18. Si ramume! Muro kher si te avel kher rudžimasko, tume kerdan anda leste kher čorenge. Len les! Ašaven les! Ašaven les! Akari žanďaren! Akari žanďaren! Ašundem ke but manuš phenen ke amparato lo. Amparato? Amparato čorengo aj čorenge. Ame dikhlam kasave manuš. Aven, phenen so phenen, aj žan tar. Na av koro. Sako džes maj but len pe pala leste. Le manuš hulidin les. Aj gindin amparato lo. Arakhen tume, phenav tumenge. Te maj kerela bajo kako manuš, rodav tumen. Abonim vorta lo. Musaj dikhas kako Galilean. Sogodi sas o Yesus kontra pel farizianure pel raša, maj but džene lenas pe pala Yesus. Aj vi but džene kerdžile leske dušmaja. Phenav tumenge, kača čori phivli, voj thodas maj but katar le kaver. Le kaver dine xansi anda pengo baro barvalimos. Numa voj te čori kaj si das sa so sas la. Phen amenge, ane kaski pučara des duma? Kon dža tu gudža pučara? Pušav tumen variso. Ande kaski pučara bolelas o Johanes, ande le Devlesko, vaj le manušengo? So te phenas? Te phenasa katar o Del, vo kan phenel sostar či pačas o Johanes. Te phenasa ame katar manuš, kadala dženes te mudaren ame. Ke vo pačan ke o Jono sas profeto. Či žanas katar avilo. Či me či phenav ande kaski pučara dav duma. Ande jek džes jek manuš lašarda jek phuv, aj da les kavrenge te len sama lestar, aj gelo tar pe but vremja. Aj kana barile le strugorea, trada peske slugas kaj kadala manuš, te šaj den les jek partja ande sa so čhide. Marde le slugas, aj trade les nange vastensa. Antuči trada jek kaver sluga. Vi godoles marde, dine les po lažav, aj trade vi les nange vastensa. Vo maj tradas peske trito slugas. Marde les aj šude les avri. Antuči da pe gindo peske: So te kerav? Si te tradav mre šaves te žal lende. Musaj lestar dro but te ašunen. Numa kana dikhle leske šaves, phende jek aveske: Aven mudaras les, aj sa kača phuv avel amari. Phen amenge maj, Raja. Šude le šaves avri, aj mudarde les. So trubul akana te kerel gado manuš kodole manušenge? Si te avel aj mudarel le, aj del peski phuv avreste. So si o hačarimos kadala vorbako? O bah kaj šude kaj ginisarde ke sas o maj lezni, vo kerdilo te avel o bah le kolcosko. Aj kongodi perela pe gado bah, avela inčardo ando kotora. Aj te si ke perela gado bah pe varekaste, pulburja kerela anda leste. Sičitori, ame žanas so phenes aj so sičares si vorta. Ame žanas ke tu či les sama sar si o manuš, ma tu sičares o čačimos. Akana si vaj naj te pučinas e taksa ando foro Rom? Le sama, Raja, so avel te atavel tut. Sikav mange jek moro kota. Kasko muj sikavel kate? Sizari! Apo den kaj o Sizari sa so si le Sizaresko, haj ka o Del sa so si le Devlesko. So phenes tu, patno? Agana pašolas e vreama, e pačiv le mangeski kaj či pučol, kaj bušol e patradži. O Yesus trada le Petros aj le Janos angle te žan te ašaren o chaben la patradžako. Kamlemas te chav tumensa kado beršeski pačiv, ma anglal sar te činuiv. Phenav tumenge, me či maj chava, ži kaj del o haljarimos lesko andi amperacia le Devleski. Sfencome san, Devla maro Del, amperato pe sa, kaj anesa kadja fruta andaj phuv. Len aj den maškar tumende. Me či maj pjava kado taktaj, ži kaj avel i amperacia le Devleski. Sfencome san tu, Devla maro Del, amperato pe sa, kaj anes mago andaj phuv. Kado si mugo stato kaj si dino tumenge. Keren gajdja aj seren tume mande. Kado taktaj si o nevo phanglimos ande mugo rat, kaj si šordilo pala tumende. Numa varikon maškar tumende si te bičinel ma. O Šav le manušesko trubul te meril sar šinada o Del, numa nasul kodaleske kaj bičinel les. Sem me? Raja, kon si? Siguro či sem me, Raja. Puč les, pe kaste del duma. O maj baro trubul te avel sar o maj terno. Haj o gazda sar i sluga. Kon si maj baro? Kodo kaj bešel tele te chal, vaj kodo kaj servil? Kodo kaj bešel tele, na? Numa me maškar tumende servisardem. Aj tume bešlan mansa sa ande mugo džesa. Aj sardas ma mugo dad i bučara te porinčiv. Vi me dav tume sa kača bučara. Si te chan aj pen kaj mugi sinja ande mugi amperacia. Si te bešen pe tronoria, aj si te porinčin pe le 12 vici le Žudanonge. Apo naj či jekh dušmano. Simon, Simon, ašun. O beng manglas te zomavel tumen. Te dikhel kon si čačo aj kon naj, te zomavel tumaro pačamos. Rudži ma te na peres ande kado zomajmos. Numa kana kisa tu, Simon, zora če phralen. Raja, me sem gata vi te žav tusa ani temnica, vi anda merimos. Petrus, maj anglal sar te čipel o bažno, tri vat si te phenes ke či žanes ma. Kana tradem tume bi lovengo, mangilas tume variso? Kanči. Kaste si love, mek lel les pesa. Kaste naj jekh sabia, mek bičinel peski bunda aj činel jekh. Phenav tumenge, Sar si ramume, vo sas šodino maškar le čor. Aj so si ramume pa mande, kade avela. Dik, eta duj šerea, Raja. Dosta. Le phure lakrisake čidinisain le te dikhen sar te keren te šuden pa peste le Jesusos. Aj o beng avilo ando Judas, kaj phenenas leske Iskariot, vi vo sas jekh andal 12 apostolori. O Judas čida pe le phurenca te šaj astaren le Jesusos. O Jesus mekla o Jerusalem, aj gelo tar pe plaing le Olivengi te rudžil pe. Rudžin te na peren ando zomajmos. O Judas bičhinda le Jesusos pe 30 rupune kotora. O Jesus žanelas ke pašo le vrama ke trubul te merel pala le manušenge bezeha. Aj rudžisajlo: Dade, te kamesa, le kado taktaj mandar. Numa čiri voja te kerdžol pe, aj na muri. Vo dikhlja jekh anđelo kaj avilo anda čeri, aj da les zor. Aj leske paja kerdžile rat, aj pičhanas pe phu. Sostar soven? Vušten. Rudžin te na peren ando zomajmos. Juda. Si kaj čumidan ma, kaj bičhindan ma? Raja, trubul te maras amen šurianca? Hajdi, phanavas les. Meken tume. Miraklo! Musaj sas te aven šurianca sar te avav čor. Simas tusa ando templo sako džes aj či lan ma. Numa les ma gado časo, kana porunčil o tunjariko. Phanav les. Len sama lestar. Eta e bunda kaj phirada o imperato. Phen amenge, so si te avela? Si te skepis ame, imperato, na? Si te skepis ame? Gado manuš vivo sas lesa. Žuvlio, me či žanav les. Ma me dikhlem le ande ek than. Les sim čiteljardi sluga. Ai tu phenes, tu san o Rai? Tu san jekh anda lende. Me či sim. Čačimasa kako manuš sas le Jesusosa, ke vivo si e kalijano. Žatar bre! Manuša, me či žanav so tu phenes. Raja, me pušav tut, ker so tu kames, ke tute si i zor haj putjarja. Tu, kaj erdisardian amare dada, kaj či kerde čiri vorba. Tu, kaj sanas hulajruko pe lende, haj či dukhadian le. Pala čiro vulimos lenge, haj čiro hararimos lenge, haj pala čiro čačimos, tu erdisardian le. Kon dža tu dab? Phen amenge, te san tu o Kristo. Dosta! Dosta, phendem. Anen les kaj kris. Ža! Le raša le phure la krisake čidinisajle te pušen le Jesusos. Phen amenge, san tu o Kristo? Te phenav tuke, či pačasa ma. Aj te pušava tu variso, či desa ma či tu atveto. De akana o Šav le manušesko bešela pi riki čači le Devleski. San tu o Šav le Devlesko? Tume phenen ke sim. Kon del les i zor te phenel garja? Dosalo lo. Ame ašundam so vo phendja anda pesko muj. Ame ingeras les ka Pajlat. Apo mišto, avri lesa. Mišto, le les avri, le les ka Pilato. Le tu. Ai von ingerde les ka ek manush kai busholas Pilatos, kai sas yagalo, kai sas o birevo le romanongo, kai mudarda mii manush po trushul. Thai so kamen tume kathe garia de diminiatsa? Ame arakhlam kado manush kai vazdel chingar. Avilo ai pharada sa o bazari ando templo. So si lesko strafo? Tu de les. Me chi arakhlem chi ek dosh an kako manush, chi ek. Vo si doshalo. Phenel lenge na te puchinen i taksa. Phenel peske ke vo si o Mesaia, o amperato. Amperato? Tu san o amperato le Judaongo? Kada phenes tu. Volja pe ande Galileia, ai akana kathe lo. Andai Galileia? Kako manush si andai Galileia? Te avela gadia, phenas le haradoske pa leste. Inkel kathe lo ando Jerusalem, nai? Ingeren les leste. Kon phenes ke san tu? Kon si kire discipulia? But manush phenen ke sai kire semnoria. Sikav mange variso. Muho Rai, vo si kai diliarel le manushen, hai phenel peske amperato. Amperato? Vo? Ha, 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 ha. Ale, muho Rai. Manen les mishto. Trade les papale ka Pilato, lesko them si. Gado manush chi kerdia khanchi kai mangen te mudaren les. Kamthav le te maren les, antu chi mukav les. Musak tuke pala 30 le bersheski te mekes amenge varikas. Mek amenge o Barabes. Barabes, Barabes. Ai len gadales. Amplav les! Amplav les po trushul! Tu, tu, maren les. Sostar ajukeres pale? Vadin les opre. Le tu lestar. Le tu kotar. Žatar. Le tu. Le tu. Žatar. Le tu. Žatar. Le tu kotar. Le tu. Žatar. Le tu lestar. Tu. Sosko nav? Simon anda Sirina. Hari vorde. Šunen le, šele. Tu, inker les. De miskisavo. Le tu. Žatar. Le tu lestar. Miskisavo, le tu anda drom. Le tu, žatar. Le tu. Rovas ande tute, Raja. Rovas. Pi, gado, pi. Pi, Raja. Šeja ando Jerusalem, na roven ande mande. Roven ande tumende, ande tumare glati. Te kerdžupe kadala buča kana avela o kaš zelino, so kerdžupe kana avela o šuko? O Del žitil tut. Ame uhučis tuke. Miskisavo. Ale vorde, ajdi, sigjar. Sigjar. Akana tu ža. Ajdi, sigjar, sigjar, ajdi. Sigjar. Le tu, savo. Miskisavo. Akana tu ža angle. Ajdi. Bas len o tursul. Kiden le sele. 1 kilo. Len le tele. Jertisan lenge, Tate, ke či žanen so von keren. Te skepisarda kaven, mek te skepil pe pes. Te san tu o Šav le Devlesko, fuli tele pal tu šul. Sikav amenge jekh anda če mirakulja. Naj fer savo imperato kaj phiravel calja kasave. Našinen la. Phenav tumenge vareso. Khelas amenge. Tu san o pervo. Niči tu. Dikhasa kon iril. Muri si, men irisardem la. Baxtale amen, džalja. Opral pa lesko šero sas ek ramomos kaj ramolas pe: Eta, kado si o imperato le Židovongo. Skepisavo te san tu o imperato le Židovongo. Či san tu o Kristo? Skepisavo tu korkoro. Aj skepisar ame. Či daras tut katar o Del, tut kaj avili vi ikris pe tute? Numa kodo či keras kan či nasul. De tut godži mande, Jezus, kana tu aves ande čiri imperacija. Me phenav tuke: Ajdžes avesa manca ando rajo. Sar pašonas le 12 časuri, pe 3 časuri tunaričisajli sa e lumja. Aj o firanko ando templo šindžilo pa maškar. Dade. Ande che vas me mukav muro duho. Kana o kapiteno le ketanengo dikhla so kerdilo pe, vo phenda: Chaches, gado sas o Shav le Devlesko. O Josef andai Arimatea, ek chacho manush andai židovisko khangeri, kai vo chi kamelas te merel o Yesus, gelo ka Pilatus te sai mangel o stato le Yesusosko, te sai tshol les ande groposhevo, mai anglal sar o sabat. Andam voloi hai timia te das gata o stato amare Raesko. Me zhutiv tume, ma keren fugo, ke pashol o djes le Devlesko. Kurke diminiatsi kana avile ka groposhevo, andine pesa vuloi kai von rasharde. O bahl niskisailo. Sostar roden le juvinde mashkar le mule? Vo nai kate, juvindolo. Seren tume so phenda tumenge, kana tume sanas ando Galilei: Trubul te avel dino o Shav le manushengo andel vas le besehalenge. Ai o trito djes si te vushtel. Ashunen, o bahl miskisailo. Diam andre ai o stato le Raesko. Ma nas. So? Na mai? Ai dui manush skadjile amenge, angelore astrefianas sar o kham. Ai phende amenge: Sostar roden tume mashkar le mule, gor les kai si juvindo? Chaches! Ame dikhlem len, zhan tume ai dikhen. O morto sas nango, amaro Rai nai kote. Petri, trubus te pachas ame. O Rai čačes žuvindisailo. Vo sikadilo kaj o Simon. Či prinžandam les vo drom. Kana phaglav maro, kote prinžandam les. Ando Emeas čašodo te žal vo kote. Pača tumenca. Sostar san brigome? Sostar aven kadala ginduri? Dikhen mre vas, mre pere. Ai dikhen ke me sim. Azban ma, ai si te žanen ke ek čochano nai les mas ai kokalja sar si ma man. Kadala si le buča kaj me phenavas tumenge. Sa so sas ramome pa mande andi kris le Mozisoski, ai katar le profeturi, drobulas te čačol. Kado si ramome, ke o Kristo musai te čhinevil, ai si te vuštel pai martea o trito džes. Ai ande lesko anav te phenen pi sa i lumia ke si jertimos pe bizeha. Len tume te anda Jerusalem. Ai tume san svedohuri pa kadala buča. Me anav i promesa mure Dadeski pe tumende. Bešen ando foro, ži kaj avel i zor upral pe tumende. O Del te svincol tume. Sa i phučaria si dino mange anda o čeri ai vi andai phuv. Žan akana ai sičaren le manušen pe entrego lumia. Bolen le ando anav le Dadesko, le Šavesko, ai le Sfântene Duhosko. Ai sičar le te len opre sa so phenem tumenge. Ai te žanen sagda, me sim tumenca, ži ando gor le lumiako. Le Jezusosko stato manai ando Grepoševo. Trin džes pala kana code les po trušul, vo vuštilo katar le mule. O Jezus trail, ai vo kamel te avel ane čo trajo. O Jezus phenda: Me sim o žuvindimos ai o trajo. Kodo kaj pačala ande mande, marka ke mulolo, si te trail. 2000 berš nakhle de sar o Jezus vuštilo katar le mule, ai vi adžes trail, ai vo si mai bari putiara ande lumia. Le manuš le barimatenge ande kadia vreama gele ai avile, le birevuri, le godžaver, le siantisturi, le filosofuri, le teoložianuri, von avile ai geletar. Numa o Jezus vi akana trail, ai konik nai sar leste. Lesko arakhaimos nas sar le kavrengo. E Bibla, e vorba le Devleski sikavel amenge ke vo arakhadžilo katar e še bari e Maria. Lesko trajo nas sar le kavrengo. Lesko trajo sas ek trajo duhosko. Vo trailas ek trajo sunto, bi bezehesko. Ai vo kerelas mai bare mirakluri de katar savorendar. Leski vorba nas sar le kavrengi. Vo šinada kamnimos, jertimos, ai ek nevo drom trajosko kudolenge kaj primin les sar pesko skepitori ai sar pesko Rai. Ai kaj godi aresli leski vorba anda ek nevo trajo, ek nevo raduimos, ai ek nevo gindo trajosko. Lesko merimos po trušul nas sar le kavrengo. 2000 berš palpale, o Del le čeresko ai la phuvjako trada peske jekhe šaves, le Jezusos, te merel po trušul palal bezeha la lumiake. O Jezus vo mulo pala tute. Lesko juvindimos nas sar le kavrengo. Trin djes pala kana o Yesus mulo, e mai bari buchi kai kerdjili pe ande sa i lumia, o Yesus vushtilo katar le mule. Lesko arakhaimos, lesko traio, leski martia, lesko juvindimos si kada ke o Yesus si so vo phenda, o Shav le Devlesko, o skepitori le manushengo. Sa kado Yesus adjes lo juvindo. Ai vo kamel te avel ande cho traio, te yertil che bezeha, ai te del tu e putiara te avel tu o traio opral pai supra. Ashun ka leski vorba. Aven mande tume kai san chinuime, ai dav tume hodina. Me sim o drom, o chachimos hai o traio. Konek nashti arasel ka o Dad, bi te na nakhel mandar. E Bibla phenel ke sa le manush kerde bezeh, ai chi mai resel le e gloria le Devleski. E puchin le bezeheski si e martia, numa so del o Del ivia si o traio le traiosa ando Yesus amaro Rai. Kana o Yesus mulo po trushul, vo puchinda o shtrafo anda chiro bezeh. Vorta kana o Yesus mangel te avel ande cho traio. Dikhen, me beshav ka mudar hai marav. Dala varikon ashunel muro glaso hai putrel mango mudar, me avav andre ande leste. Te des po gor le Yesusosko volimos ai lesko yertimos, trubul te primis o traio le traiosko. Musai tuke te primis so kerda o Yesus pala tute, pala chiro bezeh. Ai ando pachamos te primis les te avel ande cho traio. Desi ke kado phabol ande cho ilo, sai rudjis tu kado rudjimos le pachamasko, ai o Yesus avel ande cho traio. Kado si ek rudjimos kai sai rudjis tu vi tu. Muro Rai, muro Yesus, trubus ma ande muro traio. Nais tuke ke mulan po trushul pala mure bezeha. Putrav tuke o vudar mure traiosko. Ai primiv tu sar muro skepitori ai sar muro Rai. Phirav muro traio. Ker anda mande kudo manush kai manges ma te avav. Amen. Te si kado rudjimos ke azbada cho ilo, rudjisavu mantsa kado rudjimos kotse kai san. Te mangesa te rudjis tu mantsa, phen kadia: Muro Rai, muro Yesus, trubus ma ande muro traio. Nais tuke ke mulan po trushul pala mure bezeha. Putrav tuke o vudar mure traiosko. Ai primiv tu sar muro skepitori ai sar muro Rai. Phirav muro traio. Ker anda mande kudo manush kai manges ma te avav. Amen. Akana kai rudjisailan o rudjimos le pachamasko, ai primisardan le Kristos ande cho traio, te janes ke vo akana avilo te beshel ande cho traio. Ke o Yesus avel te beshel ande cho traio, kana khares les. Akana sai janes ke che bezeha yertime le, ke san ek shav Devlesko, ai ke si tu o traio le traiosa. Te kamesa te des po gor o antrego traio, ai o traio opral pai supra, kai o Yesus shinada tuke, de duma lesa sako djes ande cho rudjimos. De po gor leski buchi kai si les le Devles tusa. Djin leski vorba sako djes. Chi de tu manushensa kai volin les, ai kai len pe pala les. Ai shovar na bistren so o Del shinada tumenge. Me shoha chimekav tu, vai bistrava tu. Te janes ke me sim tumensa, ji ando gor la lumiako.